4, Sisimiut Timersortarfianut aasiit tikilluaqigitsi. Massakkut unamminerit ullormut sisamassaat aallakaatissavarput, tassanilu malerraaffigissavagut KTVI angutini aammalu I-69 unammersuartut. Unammisussat atii taagulaassavagut tassa. KTVI angutitai. Stephen, taasi taagussavai takanna. KTVI angutitai tassaapput nummer 5, Barnabas Grossmann, træneriutigaluni arsoqalaasussaq. Nummer 1, Jens Jørgen Petersen. Nummer 10, Henrik Martinsen. Nummer 4, Sulut Petrussen. Nummer 9, Jakob Grossmann. Nummer 12, Miki Willumsen. Nummer 8, Angutinnguaq Larsen 1. Nummer 3, Daniel Simonsen. Nummer 11, Nuka Aalebæk Grossmann. Nummer 6, Angutinnguaq Larsen 2. Nummer 7, Wilhelm Livesen. Aap, I-69-ip arsartussai ukuupput. Nummer 1, Niels Jørgen Jensen, sungiusaasuullunilu. Nummer 10, Jan Reyes. Nummer 8, Rene Bertelsen. Nummer 2, Jens Peter Petersen. Nummer 5, Minik Rasmussen. Nummer 11, Thomas Geisler. Nummer 7, Nukannguaq Ostermann. Nummer 9, Pilo Rasmussen. Nummer 3, Ilo Magnussen. Nummer 6, Aputsiaq Jakobsen. Holdleder Tanja Christiansen. Unamminermilu aqutsisuussapput. Første dommeritut Aggu Lynge. Anden dommeritut Pernille Rosing Olsen. Aap, Steffi, qanoq naatsorsuutigaat unamminerup ingerlanissaa? Tassa paasisakka naapertorlugit, ukua KTV-ermiut ilai allanut klubbinut nuunnikuugamik. Taamaattumik ukua inuusukkaartaat inuusuttorujuupput. Pissanganassaaq aamma ukua I-69-ermiut ukua holdittorsuugamik. Tassani takusarput KTV-ermiut aamma qanoq unammeriaaseqassanersut. Pissanganassapput. Ja. I-69 aallarteqqaalerpoq. Takannalu nummer 10. Taava kinguneranik KTV pointimik pissarseqqaarpoq. Aamma 2-0 KTV-mut. I-69 ataaseqarput. Nummer 11, Thomas Geisler, aallartitsilerpoq. Kusanartumik aallartippaa aamma. Arsaq anivoq. I-69-ermiut attoqqillanneqarsimanerani ussersoraluarpoq kisianni dommeri taama aalajangiinngilaq. KTV aallartilerpoq. KTV pingasoraarpoq. I-69 suli ataaseqarput. Ja. Tiguseriarnermini angumereqqarlugu kukkusooramiuk taamaalilluni paani avataanut avatatsillugu anisillugu. Massakkut I-69 aallartitsivoq. Nitsi attorneqarsimammat. GIR-miunit taava I-69. Aallartitsissaaq 3-3. Aallartinnera iluatsinngikkaa I-69-ermiut. GTV taamaattumik pointinik sisamaarput. Nummer 1, aallartitsissaaq. Toqqallavillugu I-69. Pointinik pissarsipput. Jens Jørgen Jensen aallartitsissaaq. Niels Jørgen Jensen. Sungiusaasuutigisoq. HTV tallimaarput siuarput. I-69 suli sisamaaqqasut. Iserpoq. Taamaalilluni arsaq 10 minutsinngorpat HTV-ermiut I-69-ermiut paatsuungaleraluarput. Nummer 10, Henrik Martinsen, aallartissaaq. Toqqallallugu agguakkaluarpaa patitaa anigami. Nummer 9, Sulu Petersen, naamik, Jakob Kreutzmann. Nummer, taanna saavertoqaat. Nummer 9. Nummer 9. Saaveraluarpoq Pilu Rasmussen, kisianni arsaq anisiinnarlugu. Aakilluatungani. Nummer 8. Angutinnguaq Larsen 1, atsiariit marluugamik. I-69 inissisimanera anden dommerip aaqqalaarpaa. Piareersimannginnami uninngatilaarpaa sikkarnissaminut. HTV 7-5-imik siuaqqapput. Piareerput, piareerneqarput. Nummer 11, Thomas Geisler. Toqqallalluinnarlugu. Ammukanni patippaa periarfissippallaarnagit. Thomas Geisler anginini iluaqutsiuttuuvoq. Sakkortuusugut massakkut. Barnabas Kreutzmann massakkut aallartitseriassaaq. Anineraarpaat. Taamaalilluni qulingiluaraarput. Pingasut missaanniipput massakkut I-69-ip dommerip aalajangiineranut paatsuunganeraartut iluatseriaannartarnerpaat. Iserpoq tamatumuuna. Minik Rasmussen. Arsaq inississimaarlugu taamaalillutik I-69 pointinnaapput. Arfineq-marloraarput. KTV qulingiluaqqasut. I-69-imi Chen Reyes aallartissaaq. Sakkortunaarlugu. Nummer 9, KTVI, Jakob Kreutzmann. Soorlu sisamariapajaarunaraluarat. Ja. Anisoq attorneqaranilu. Arsaq. KTV-ermiut tigummivaat. Ussersoraluarpoq attorneqarpoq kisianni taamaaginnaq. Sulilu Jakob Kreutzmann. Aallartitsisut. Tak. Nummer 4 iluatsillugu. Assappa. Time out. B-69 time outimik qinnuteqarpoq. KTV siuaasartoorpallaartinnagu immaqa angummanniassagunik akornusivissortariaqaramikku. Quseqqalaarsimagami quersullattaarama. Mål pointit tikingassutaat tallimat massakkut. Tassalu time outernermini B-69-ip time outernermini iluaqutigiarissavaa. Jakob Kreutzmann aallartitseqqippoq. Nummer 1, Niels Jørgen Jensenip. Avammut anisiinnarlugu patippaa. Asserneqarpianngikkaluarluni. Suu. Ammuunngitsoorpaa. Tak. Asseriartoq nummer 5, I-69-ini. Minik Rasmussen, nitsi-attortigisimagamiuk. 14-7. KTV Kangaamiut siuaqqavoq. Minik Rasmussen. Torrallallu. Aallartippaa arsaq, sakkukitsuunnguamik. Thomas Geisler aallartitsissaaq, I-69-imik. Tassa tikkuarpaat. Itsi attoramikku. Ilulissarmiuni nummer 6, Nukannguaq Ostermannip, nitsit attorsimagaat, nummer 7. I-69 qulingiluaqqavoq. Minik Rasmussen aallartitserialerpoq. Taneraqartoq. Aamma torrallallugu. KTV nassorpaa. Nummer 8. Anginngikkaluarluni Henrik Martinsen, nummer 10-usorigiga. Aap. Aamma illi. Iserpoq, aninngilaq. I-69-ermiut anisorigaluarpat, kisianni aninngilaq. Aana ersarittorujussuuvoq arsaq isersimasoq. Jens Jørgen Petersen aallartitsivoq. Kangaamiormiut atorsuullualaagipput. Imminut inisoortaqattaarpoq taamaalilluni iluatsippaa. Nukannguaq Ostermannip paaniminnut iserpoq. Iluatsiinnarlugu patippaa. Inisseqqanertingaasut akunnattoorutilaarpaat Minik Rasmussen aallartitsisussaavoq. Dommeriaappaa. Nerriviup eqqaaniittoq utaqqineqarpoq. Inissisimanerit paatsuungassutigilaarunaramikkit. Atorluarlugu oqaloqatigipallapput iluarsiinissaanut tungaanut. Ja, GOLD-TV 17-neqartoq sioqqavoq. I-69 quleraaqqasoq. Ingerlanerani imaassinnaavoq sætsit tamakkeraat. Femte sæt immaqa imaassinnaavoq ingerlanneqartoq naligiinnermik. Tassa Niels Jørgen Jensen aallartittussuusimavoq. Niels Jørgen Jensen. Aamma torrallassiuinnartussaavoq. Martin Martinsenertaata. Sakkortuumik patillugu masserpaa. Taamaalilluni GOLD-TV 18-eqarpoq. I-69 quleraaqqasut. Sakkortoorsuarmik patikkaluarpaa. Arsaq anguneriarnerani natermut tummat. Taamaalilluni dommerip arsaq GOLD-TV-mut ingerlatippaa. 19-10 Henrik Martinsen aallartitsivoq. I-69-ermiut malunnarpoq akunnattuungaqattaalersut. Qanoq iliussanerlutik piareersimanngitsooqattaallatsiarlutillu. Qanoq akiorsinnaanerat takussavarput. GOLD-TV 20-eqartuni sioqqavoq. I-69 quleraaqqasut. Nuanninngaanniit Niels Jørgen torrallallugu taamaalillugu masserpaa. Nukannguaq Ostermann aallartitsilerpoq. Nateq aallarteqqaalaaramikku Kangaamiormiut paanianni. Aamma ulorianarluinnaqqissaammat allarut ilivaat. Tungaartuppaat. Takanna nummer 7. Nukannguaq Ostermann aallartitsivoq. Peter Rasmussenip patitani nitseqquinnarlugit patittoorpaa. Taakku marlulissat aamma ukiorpassuarni Pilukkut minittu volleyballtertartuupput. Nummer 8, Angutinnguaq Larsen. Et. Sorlualaarippat taamaalillugu itersaartoq iluatsinngitsoorpaat GOLD-TV-ermiut. I-69 aqqaneq-marloraarpoq. GOLD-TV 21-eqarpoq. I-69 pointinik pissartattaalerpoq 13-21. Sorpallallugu. Pilikkamiuk iluatsippaa. Aamma anisiinnarlugu saaveraluarpoq. I-69 aallartitsissaaq. 14-22. Aamma kisianni arsaartarneqarani. KTVI arsaq tiguaa 23-raarlutillu. 23-14, point marluk pissarsiarunikkit, sætsimik ajugaassapput. Aamma torrattassuup Suli Petrussenip arsaq illuanut nakkartiinnarpaa. Utoqqanik peqisarlugit. Taavalu nummer 9, Sætbold. Jakob Kreutzmann, aallartitsissaaq. Nitsiattorpaa. Nitsiattorneqarmat. Taamaalilluni KTVI sætsitittoq ajugaavaa. 25-14. Taava minutsit pingasut uninngallalaassaagut. Ja, uninngalaarnitsinni aasiit mikrofoni attaveerukkallarparput. Ja, Immikkoortup aappaanut piareerpugut, aallarteqqilerput unammisut malernaaffigalugit, tassa I-69 angutitai aammalu Kangaamiormiut KTVI angutitai. Immikkoortoq siulleq KTVI 25 14-imik ajugaavaat. Immikkoortup aappaani Kangaamiormiut aallarteqqaassapput, takannalu piareeqqavoq Barnabas Kreutzmann. Assa. Thomas Geisler. Portujaarsuarmik patippaa. Chen Reyes aallartitsivoq. Naa. Naa, killormoortussaagaluarpoq. 3-0-imi siuarput. Jep. I-69 4-0-imi siuaqqapput. Tassa volleyball taamaariataartarami. Timeouterput KTVR-miut. Aap, aatsaannguaq immaqa I-69 aallartinnerlunnertik taamaalillugu sukasaatigalugu 5-0-imi siuariipallak massakkut. Nummer 10, Jan Reyes, aallartitsivoq. Kaasukkat. Asserlualaavissorpaa nummer 4. Suulut Petrussen. Takannalu saaverpoq. Patsuungasaqattaarpoq Ilulissarmiut. Taakku ilinnut utoqqatserfigivaa. Patsuunganermini. Taamaalilluni nummer 9, KTVI-mi, Jakob Kreutzmann. Aallartitsivoq. Smaasheriartoq iluamik patinnagu. Kangaamiormiut pingasoraarput. Unillatsiarnertik iluaqutigivissorlugu angummakkiartoqqipput. Målini tallimanik kinguaqqagaluarami. Torrallaartoq aamma Nitsi attorsimamikku. 4-6. Minik Rasmussen sakkortunaarlugu aallartikkamiuk avataani anisittuuvoq. Soorlu. Aallartitsilerpoq. Thomas Kastlartat asseruminaatsilaarpaat assut. Suu, angisuujugami. Pissinnikkaajullunilu. Suu. Saavilerpoq tamassa massakkut. Jens Hjort. Torrallappaat. Pointit nikingassutaasa ataasiinnanngorpoq. I-69 målini tallimanik siuaraluarami. Nitsi attorneqarsimammat. 7-7. Taamaalillutik naligiilerput. Jens Jørgen Petersen aallartitseqqissaaq. KTAS. Uani aanisatsimi siullermeertut siuarput. Anivoq. 8-8. Niels Hjort Jensen. Aallartitsilerpoq. Iluatsinngitsoorpaa. Angutinnguup qulaatinngitsoorpaa. Assa. Kakkaak. Assiinerminilu Nitsi attorsimagamigit. I-69-ermiut taamaalillugu arsaq tiguaat. Naa, aamma. KTV qulingiluaarpoq. Attorneqaraluarpaat KTV-ermiut kisianni dommerit. Attorneqarsimanngitsut nalilerpaa. Assa, samungaaralak. Jakob Kreutzmann. Patippaa. Målit pointit nikingassut sisamanngorput. Torrallaavillugu. Jan Reyesip naatsunnguamik massiisussaq tunivaa. Assiisussap periarfissinngitsoorluni. Ualuamik sioraluarlutik K-20-ermiut. Naamik. Siuaasivallaartinnagit soorlu K-20-ermiut taamaattumik immaqa anoqqaassasut. Naatsunnguamik torrallallugu. 10-15. Takannalu aallartitsilerput K-20-minngaanniit. Nummer 8, Angutinnguaq Larsen, nummer 1. Aallartitseqqilerpoq. Pointit nikingassutaasut pingasuinnanngorput. Minik Rasmussen torrallattuinnarlugu masserpaa. Nukannguaq Ostermann aallartitseriassaaq. Unnugu qattorneqarani 69 artiumivaat. Sulilu Nukannguaq aallartitsissaaq. Niels Jørgen assartuaqattaarpaa. Nukannguartartik piareersimanngitsoq soorlu tunigaa. 13. Kreutzmann. Aallartitsilerpoq. Ulo Rasmussen torrallatullu smasserpaa. Point nikingassutaat tallimaapput. Jan Reyes aallartitsilerpoq. Sanaamiormiut KTV pointinnapput. Sisamariarpat Ilulissarmiut. Sætti siulleq KTV ajugaavaa. Massakkut baanissatsimi Ilulissarmiut I-69 siuaqqapput. Assersualaavippoq nummer 10 Martinsenip. Ataatsimi taamaattuukkami. Point nikingassutaat ataasiinnanngorpoq. Thomas Geisler. Tunngavimmut tunineqarluni smash iluatsippaa. Minik aallartitsivoq. Arsaq anivoq qattorneqarsimaluni I-69-ermiunik KTV-ermiut aallartitseriartussanngorput. Thomas Geisler. Aallartitsivoq. Arsaq anisiinarlugu. I-69 pointinnappoq. Point nikingassutaat pingasuupput, KTV-ermiut 18-ereerparput. I-69-ilu 21-ereerparput. Illiarmut tassa nitsi attorajuppat, nitsi eqqaani unammigaangamik. Suli pissanganarpoq kikkut uani sætimi ajuaasanersut. Iluatsinngitsooraat Ilulissarmiut. Qaraaniarmiuni aallartissaaq Jens Jørgen Petersen. Assigiisullu attoraat arsaq animmat Ilulissarmiut arsaq tigoqqippaat. Pointit marluk nikingassutaalerput. Assa. Ai. Dommeri akunnattulaaraluarpoq sorlermut tikkuassanerluni. Taamaammat akerlileeriallattoq. Maani ilersoqqulaarpa? Joo. 23-20. 24-20. Suli uani pointit pissarsiarunik I-69-ermiut. Sætimi uani uani. Kisianni suli allanngortoriaqaanaavoq. Taamaallunilu aamma pissarsiarivaat ataaseq. 25-20. Immikkoortoq aappaat. Minut 4 qaangiuppata aallarteqqissaagut. Ja, mikrofoni qamikkallarpagut uterfigeqqissuusserngannigu. Ja. Immikkoortut pingajuat piareeqqipparput. U-69 Ilulissaniit aamma HTVE Kangaamiuniit tamarmik ataaseq immikkoortoq ajugaaffigivaat. Qulaani takusinnaasagut tassa kisitsiseqqani 1-1. Tassa sætti ajugaaffigisaat. Immikkoortoq tre aallartilerpoq. Takanna Jan Reyes aallartitsivoq. Saqqanivoq, avataanut, I-69 siuarpoq. Atorsuutaangamik. Ala. Ala. Thomas Kastler taamaallu sakkortunaaraat Kangaamiormiut. Paani angoriarmagu iluatsillugu patippaa. Jan Reyes. Aallartitseqqilerpoq. Allaavillu. Uttoqallatsillugu Ilulissarmiunut. Pointi siulleq pissarsiarivaat Kangaamiormiut, una meerannguaq eqqasuuteqarani paanikkooq. Allaavillu ingerlaannaq arsaq tiguaat I-69. Saavissallunilu nummer 5, Minik Rasmussen. Aamma nitsiattorpai. Tuumap assieriarnermini. Ingerlaannaq akisarpaat. Tuumas Kaasla agissut iluaqutigilaarsorpaa. Suu. Massakkut saavissaaq. Isikkiarniniluunniit aamma taarmi. Aamma. Jens Jørgen Petersen. Aallartitsilerpoq. Barnabas nitsiattoramigit tunumoorsornermini. Taamaalilluni sikkarpoq. Niels Jørgen massakkut aallartitsivoq. Illuanut. Aamma ingerlasoq suli. Nuanniippoq. Atortikkami anigami Kangaamiormiut arsaq tiguaat. Henrik Martinsen aallartitsissaaq. Nuanniippoq. Atorluartorsuunerani. Suu. Piareersimanngitsoq inoqanngitsumut tunniuttooramiuk aallariapallattariaqarami. Iluliarmat mål. Pilu aallartitsivoq. Angutinnguaq Larsen 1 aallartitsivoq. Aamma maanna iluatsinnagu. Nukanguaq Ostermann aallartitsivoq. Henrik Martinsen sakkortunaalaarpaa. Nukanguaq Ostermann. Barnabas. Hoffmann. Takkuasuat eqqortuallaanngitsumik tuneriaramiuk. Uanga patissinnaanagu. Taamaalilluni anisiinnarpaa. Anisiinnarpaa, anisittoorpaa immaqa. Assa. Pilu Rasmussen, attassiivilluni aamma palippaa. Suu, Minik Rasmussen una. Chin Reyes. Suu. Taamaattuamu KTV-ip arsaq ingerlaannaq tigoqqippaat. Nummer 9. Jakob Kreutzmann aallartitsivoq. Assa. Illiarmiut nummer 9-ertaat Pilu Rasmussen anillalluni arsaq aariga uteqqittoq ingerlaannaq inikuani inissillugu iluatsippat. Unammisut naligiilerput. Thomas Geisler. Tunniunneqarnermi iluatsillugu torrallavillugu smasserpaa. Assut aallartitsillaqqippoq Minik. Assut avataani anisimammat. Minik Rasmussen aallartitsissaaq. Sule Petrussen. Aallartitsissasoq piareerpoq. Assa. Aamma iluatsillugu. Torrallerpaa. Assut akersuulluataarpoq. Thomas Geisler aallartitsissaaq. Ateq aallartilaarlugu. Ukioq aamma piareerput. Nitsinga attorneqarsimagamik. 13-11 Ilulissarmiunut. Assorsuaq neriuppoq. Dommeri nalorsarpoq. Nalorsalaarpoq. Attorneqarsimagami anillunilu KTV-ermiut aallartitsissapput takannalu. Jens Hjort aallartitsivoq. Ilulissarmiut titarneq qaangeqqusaanngitsoq qaangersimagamikku. Takanna soorlu nassuimisaarpoq. Ilulissarmiut. Hjort pulaatsinngitsoorami aallartitsinermi. Massakkut Niels Hjort. Ei. Piummaq. Suli ataasiarlugu attoqqissinnaagaluarlugu. Aniup. Aniup. 14-15, point ataasiinnaammat ingassutaat. Henrik Martinsen aallartitsilerpoq. Tassa. Tamarmik 15-eraarput. Immaqa nuannerput. Katillualaavissorpa. Pilup aammalu massakkut saavertussanngorluni nammineq. Jakob Hoffmann. Arsaq patitani iluatsippaa. Piumap. Suu. Piumap aqqani Suulut Petrussen. Iluatsinngitsoorpaa. Nukannguaq aallartitsivoq. Takkaak. Tuuli Petrussen inissittuavillugu. Arsaq. Aatsaannguaq qajutoornani immaqa taamaalillugu. Suu. Naligiilerput. Ilaana. Aana dommerip tikkuartuineratigut. Opstillingsfejl. Opstillingsfejli. Aallajaarpallaartuarpoq. Agguaasuat Jen Reyes. Anivoq. Tamarmik naligiipput 18-18. Ilulissarmiuni nummer 10, Jen Reyes. Aallartitsivoq. Pukkitsunnguamik tuniseriarni iluatsinngitsoorpaa. Akunnattoortippoq imminut. Miniup annanniariarniaruttoraa akunnattoortippaa ilaata. Jakob Kreutzmann. Kangaamiormiuni aallartitsissaaq. Attorneqaranilu Kangaamiormiut paanianut iserpoq. Aamma nummer 5, Minik, aallartitsissaaq. Iluatsippaat. Attorneqarani. Kangaamiormiunit anillunilu. Ilulissarmiut pointinnapput. Minik aallartitseqqissaaq. Aamma iluatsinnagu. Tamarmik 20-raarput. Suulut Petrussen. Kangaamiormiunit. Thomas Geisler. Aallartitsissatut piareersarpoq. Ai, aamma iluatsillugu. Kisianni nakkartillugu. Partiivianni paatsuungatikkamik. Aamma I-69 pointinik marlunnik siuarsimalerpoq. Aamma aallajaartutut nalilerpai. Aamma dommerit Danielip. Aamma sisamariarpat. Tassa dommerit aappaata natermiittut tigusisussat nakkutigisarpai. Uanilu nikorfasup portusuumi saavertussat nakkutigisarlugit. Itsilu. Suu. Uani iluatsippaat. Pissanganarleriaannaraangat mineq. Taamaalilluni unammisut naligiilerput tamarmik 23-raarlutik. Timeoutimik qinupput I-69-ermiut. Pissanganavipput. Sekundit 30. Oqaluuserissavaat qanoq Kangaamiormiut unitsissinnaassanerlugit. Pissanganarpaassut. Piareeqqippugut. Kangaamiormiuni aallartitsissapput Jens Jørgen Petersen. Aallartitsinissamini piareeqqavoq. Jens Jørgen piareersarpoq. Taamaalilluni pointi ataaseq anilaatigilerpaat ajugaanissaminnut uani sættimi. Kisianni suli sættimi ingerlaqqissapput. Jens Jørgen aallartitsivoq. Aat. Qasippallaarporlu aamma portunaarlugu. Illiarmiut suli periarfissaqarput, naligiileqqipput. Ajugaasussat pointinik marluk siuartussaapput. Ajugaaniarneq. Jens Jørgen aallartitsivoq. Anigunaraluarpoq. Taava Ilulissarmiut ajugaanissaminnut periarfissaqalerput. Niels Hjort aallartitseqqissaaq. Kisianni avataani. Tamarmik 25. Arsaq. Henrik Martinsen aallartitsissalluni piareersarpoq. Ai. Tassa volleyballip silarsuani taanna qulaatsereerluni nammineq utimut attoriartoortarneq akunnattoortitsisarami. Tassa aallartinneqarlugu Ilulissarmiut ataaseqarunik ajugaassapput. Sættimi. Jaaput. Pilu aallartitsivoq. Ilulissarmiut assersuisut attoramikku anillunilu. 26-26. Takanna nummer 8, Angutinnguaq Larsen 1, piareersarpoq. Aammalu. Iluatsivittooqattaartaramiuk. Uppernalaavissorunartumik. Suu. Nukannguaq. Ilusittunnguugamik. Pissanganaq pian peqalaartarneq. Inissiillu taamaalillugu toqqallappaa aamma Suulup. Naligiilerseqqillugit. Barnabas Kreutzmann. Piummat ataani. Joo. Ajutuulaartoortarami Suulup. Taaserarunik. Sakkuasuat. Nummer 10. 10. Tassami. Suli. Ai. Taamaalilluni Henrik Martinsen smassigaa animmat. I-69 sætti pissarsiarivaat pingajuat. I-69-imut 2-1. Sættit sisamaat minutsit pingasut qaangiuppata aallartissavarput. Anersartulaarluta uagut mikrofoni qamilaarpagut. Ja. Immikkoortoq fire aallartitsinnagu tassa I-69 sættit marluk ajugaallugit siuaqqavoq, Kangaamiormiut KTV-ip sætsi ataaseq ajugaanikuugaat. I-69 ajugaaniaruni massakkut ajugaasariaqassavaa sætsi, taamaanngippat femte sætsissapput. Suu. Kangaamiormiut ajugaani femte sætsittariaqassapput ajugaaniaruni. Aallartipput. Massakkut aallartipput. Kangernut ataaseraarput. Barnabas Kreutzmann aallartitsisoralugu. Tassaniippoq una suli. Piumavallaartoq illuanut patipallak. Jakob Kreutzmann. Kim Riis. Qatinnerlukkaluarlugu inissippoq. Kukkinaartuulaartaramiuk. Kukkinaartuulaaramiuk Thomas Geisler. Tim Riisip agguani uumamut kukkinaartuulaartaramiuk. Ilua angeruttortoq. Aamma siuarput KTV. Nummer 9, Jakob Kreutzmann, aallartitsisoralugu. Sakkortuallaalaartumik. Wilhelm Livesen. Sakkortuallaalaaramiuk. Ja, meerannguaq Kupaanimut usileq. Niup aallartinnerlukkaa massakkut takoriartigu Suulut Petrussen aallartitsilerpoq. Aamma sakkortuittuun. Henrik Martinsen imaassinnaavoq. Katillualaavissortarpaa. Sisamariaramikku. Tuqqummi. Kangaamiormiut arfinileraarput. Anivoq. Thomas Geisler. Aallartitsissaaq. Sisamariarpat. Kangaamiormiut arsaq tigoqqippaat taamaalillutik saaveqqussanngorpoq. KTV arfineq-marluk siuarput. Jens Hjort. Jens Hjort. Henrik. Anivoq. Iluatsippaat. Soorlu Ilulissarmiut taarsiinialersut. Takusinnaavara taakku piareersartoq. Henrik Martinsen. Aallartitsissalluni piareersarpoq. Kangaamiormiut arfineq-pingasoqarput. U-69. Aamma iluatsinngitsoorpaat. U-69 Pilu Rasmussen. Aallartitsilerpoq. Niniup inissiinnarlugu asseeriaq saneqquteriinnarlugu inissippaa. Ikiaqataata Mille Rasmussen torralluinnarlugu arsaq nakkartippaa. Nateq aallartinneqarlugu. 6-8. U-69 aallartitsivoq. Assa. Qummukanniinneq qangajappoq. Uffa oqarluni. Uani nikingassutaasoq ataasiinnarpoq. KTV-ermiut akunnattuullattaaqattaalerput. Suu. Immaqa pisariaqartilissagaluarpat taama utilaarnissartik. Aamma Ilulissarmiut siuarput. Uani ataatsimik. Assa. Time out noqqaavoq, sungiusaasuat Barnabas Kreutzmann. Iluarseriarniarpaat ajortoortaqattaarnitik. U-69-ermiut aallartinnerlulaarlutik. Suu. Angummakkamik massakkut pingasunik siuaqqapput. Aallarteqqilerput. Thomas Møller, Lundgaard. Barnabas piareersimanngitsoorluni angumerinngitsoorpaa. Tassa massakkut nikingassutaagallartoq. Aatsaannguaq akersuulluarnerup kingorna immaqa qasukkalaartoortut. Ullormummi aappassaa unammigamik. Maluginngitsoornavianngilat. Sakkortuallaangaatsiamik. Pilu. Aallartitsivoq. Massakkullu Kangaamiormiut aallartitsissapput. Nummer 8, Angutinnguaq Larsen, et aallartitsissaaq. Paarlaasut ukua? Suu, nummer 8 iserpoq. René Berthelsen. Pilu Rasmussen anilluni. Ja. Miniup iluatsinngitsoorpaa. iluatsinngitsuugaa, Kangaamiormiut aallartitseqqissapput. Angutinnguaq. Gak. Sorlualaavippat. Aamma. Suli tunumorsortoq. Uteriarsortoq. Agguaasuata tuneqqikkamiuk kingusinaartuulaartillugu taamaalillugu. Inisseriapilukkaluarlugu. Jakob Kreutzmannip iluatsinngilaa. Nukannguaq Ostermann, aallartiaartarpoq. Kangaamiormiut aamma liberomik taasarpaat nummer 7, Vilhelm Larsen, imaluunniit Levisen. Iserpoq allannerlussimagami Larseniunersorluunniit, Leveseniunersorluunniit. Atuaruminaakkat. Leveseniuvoq. 15-11, I-69-imut. Takanna. Nukannguup aallartippaa. Iluatsillugu naatsunnguamik tunillugu smassigassaanik. Suulut Petrussen toqqallappaa. Barnabas saaverluni aallartitsissaaq. Tornaqaaq. Ngaasiit. Taamak. Akikitsigisumik illuanut. Joo. Koncentration. Anivoq. Jakob Kreutzmann. Inorsikkaluartara. Init. Pisseriarnermini initsiattortuugamigit Thomas Geisler. Taamaalilluni Kangaamiormiut aallartitseqqissapput, målit nikingassutaasa marluinnanngorput. Jakob Kreutzmann. Toqqallavillugu Minik tunivaa. Taamaalillugu Ilulissarmiut aallartitsineq tiguaa, taama Minik saaverluni aallartitsissaaq, Minik Rasmussen. Inisseriaannaq. Naikka assiinera akimuinnarlugu. Nallunnguarmiulli sisimiittummit I-69. Paanianut arsaq nakkarmat. Kangaamiormiuni aallartitsipput. Jens Jørgen Petersen. Patitani iluatsinngitsoorlugu. I-69 massakkut Thomas Geisler aallartitsissaaq. Henrik. Assersuisut eqquarlugit. Kangaamiormiut paanianut tukkami. Niels Joorup. Patitani iluatsippaa. Thomas Geisler. straffertitsivoq. I-69 hold pointsimanisivoq. Aasaqarneq naanngitsoq, KTAS pointit pissarsivoq. Bjørn Petersen aallartitsissalluni piaraasarpoq. Nitsaattorneqarsimammat imaluunniit 48. Niels Jørgen. Akunnaattoortillugu. Arpataasuannaappat. I-69 22-arpoq. Taamaalilluni uiginnut tallimanik siuarsimanerluni. Unasitsi ajugaasaanik unamminermi tassa ajugaasarput. Siutequtinnik eqqulukkassut tusaaleraluarpara. Qinngarnartoq. Aamma. Soorlu. Tassalu. Point ataasinnguaq amigaatigilerpaat uani unamminermi. I-69 ajugaanissaminut. Point ataaseq amigaatigilerpaa. Niels Hjort. Aamma iluatseriavissornerani. Anisiinnarpaa. Takannalu Henrik Martinsen. Sinneri saavertariaqassavai angummanniaruni. Joo. Aammalumi tassa iluatsinnagu. Taamaalilluni Sats ajugaavaat, unamminerlu ajugaallugu I-69-ip. 25-17. Unammineq inerneqarpoq 3-1 I-69-imut. Unamminerup tullia malinnaaffigisassarput. Nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallartissaaq, tassalu tassa malinnaaffigissavagut angutini Aasiaat Volley aamma AVS Sisimiuniit. Arfineq-marlunut tutsiuteqqissaagut.